tapuka edeta sian buku ede nomor 577. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumo palangit, dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhani, pajo-joon muna maaula homartangi ang tuaw, jala tangi honok kumahamu, jala luluan muna maaula jupang hamu, molotung dilului hamu au sian nasaro hamuna, jadi jupang hamu ma'au. Haleluya. Martangi ang mahita, ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan, walan ala ni asin ni roham sabing do ubahin na tarbayan hami marpungo di jolom, marsada ni roha martangi ang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungo marhite-hite goarmu, lehonon mudo na pinangido na sida, ale Tuhan, pasaut mabaga-bagami, tangihon ma pangiduan nami, lehon ma natau hangoluan nami, lehon madihami saleleng dihasianganon, parbinotoan dinahasitongan mi, dohot dihangoluan saleleng-leleng na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita.
tatangihon ma patik ni debata, ima patik paupaton dohot lapatana. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaono mari ma ulah hamuna asa si ulomo, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi pangisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ai dinaono mari do ditoppa debata, langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni, dibaheni do bahena dipasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai jala diparbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta diajar nasian hata ni debata. Ikon badiado hata ni debata di rohatta, jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon. Ido sahatna atong mangidogogo mahita tu adopan ni debata taringo tu patiki. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Maredehita. Tatopo tima dosa tanagodangi tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debatan nabadia jala nabonar, parasi jala partalup ni roha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai se sama sude dosa nami, dang adong nahu pangasahon hami, dukon asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujulum. Dibaheni pasonang jala apu lima hami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Isebe mangaluhon akan napinilit ni debata, debata do namamitori. Ise do namadabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do naung mate. Alai holani naung mulak mangolu do jala disiamu ni debata do ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita. Thank you.
Tajahamaha tani debata songon trupuk epistel dihita di bagasan mingguon iman atar surat di buku Job bidu 33 mamuka maisian ayat 26 sahat rodi ayat 33 molo martangiang ibana tu debata jadi asi-asian nama ibana jala patarida honon nama bohina tu ibana mardongan olop-olop jala pasuangonna tu jolman nagalei hati goranna. Balik ibana paluahon hosaku asa unang turun tu bagasan hamagoan jala marlas ni roha ngoluku marnida hati uron. Naing manugihon todina mulak sian hamagoan asa dipatiur rohana marhite sian hati uron ni hangoluan. Alai molotung adong dope sulam sialus sonom mutuau haru hatahon mai ai dipangido rohaku naeng mamitori ho ido sahatna martu ado halak natu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Maredehita.
hatidakon maha porsiautai songon nahin hatidakon ni dongata sahaporsean di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona sahatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai iman atin buhon ni si Maria nagabe-gabean siato di perbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sahatu dosani di sima ibana pa imamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho dihasesani dosa doho dihatai na madok mulak mangolu do sogo daging ni halak naong mate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema ede puji-pujian na pinasahat ni punguan ama huria.
Tabegema titing namasa dohot si pamasaon di Kuryata. Shalom. Selamat hari Minggu madihita salhutna. Tape huti hutma tikting nama ragam di Minggu 10 Mei 2026. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu rogate lapatanna martangiang. Topik Minggu dang masohot martangiang. Napaduahon kelompok kor tu parmingguon tanggal 10 Mei 2026. Di pukul 7.30 inahanna ina Kamis ama Salom. Di pukul 10 ina Esther ama Jericho NHKBP. Di pukul 10.07 ina Deborah ama Huria RHKBP. Napatuluhon ibadah minggu pukul 7.30. Di tanggal 10 Mei 2026 nanaingro hita memakai bahasa Indonesia. Napaupaton ruas namoding. Nunga jumolo marujungolu inang Nurmaya Borusian Turi. Na di hari Kamis 7 Mei 2026 nasalpu. Tubuh tanggal 20 Maret 1954, tutup usia 72 tahun sada bulan, sian sektor Kolose. Nunga jumolo marujungolu amata tikos mahulae na di hari Jumat 8 Mei 2026 nasalpu. Tubuh tanggal 3 September 1970 sada, tutup usia 54 tahun 8 bulan. Nah hinabaluhon ni inang Hotma Sarmawati Boru Simanulang sian sektor Sion. Tatangyak koma asatumibu tarapul rohani keluarga na tinadikonna. Napalimahon pertukaran pelayan firman HKBP Distrik 20 Lude Boskap. Di hari Minggu sadarion di Patupado pertukaran pelayan firman HKBP Distrik 20 Lude Boskap. Laos tapatupa di pelayan Laos tapatupa di pelean paduahon papungu amplop tupak kobasion distrik. Napaonopon konven HKBP Distrik 20 Lude Boskap. Di hari Senin 10 Mei 2026 Manang Marsogot di Patupado konven HKBP Distrik 20 Lude Boskap maringanan di HKBP Parung Ebenezer masuk pukul 10 WIB. Borhatdo paditata dohot calon padita sian huriata madohoti konveni. Napapituhon rapot panitia tahun transformasi dohot pesta gotilon. Di hari Senin 10 Mei 2026 pukul 10 siawib di Patupado rapot panitia tahun transformasi dohot pesta gotilon maringanan di gedung serbaguna lantai sada. Lao patotuhon sude kegiatan tahun transformasi 2026. Husosoi hamima tu sude panitia asareta madohoti rapoti. Napawaluhon perningotan arihana naik ni Tuhan Yesus. Di hari Kamis 14 Mei 2026 ima pesta perningotan arihana naik ni Tuhan Yesus. Tapatupado permingguon songon nasomal di Huriata pukul 7.30, pukul 10 dohot pukul 10.07. Kelompok pesta perningotan arihana naik ni Tuhan Yesus tanggal 14 Mei 2026 pukul 7.30 ina Deborah ama Huria ama Shalom. Di pukul 10 ina Kamis ina Esther ama Jericho. Di pukul 10.07 Rena. Napasiahon partangyangan sektor. Di hari Selasa tanggal 12 Mei 2026 di sektor Korintus di Bagasni keluarga LGP Sinaga Boru Tambunan. Di sektor Judea di Bagasni keluarga S Sihite Boru Purba. Di sektor Kanaan di Bagasni keluarga Situa S Lumban Tobing Boru Silitonga. Di sektor Efesus di Bagasni keluarga B Butar-Butar Boru Siahaan.
Di sektor Galatia dibagasni keluarga M Sitorus boru Sidauruk sekaligus mangapuli dohot kunjungan kasih. Di sektor Filipi dibagasni keluarga R Simanjuntak boru Tambunan. Di sektor Philadelphia dibagasni keluarga P Sihombing boru Simanjuntak. Dari Rabu 10 Mei 2026 di sektor Sion dibagasni keluarga H Siagian boru Purba. Di sektor Betania dibagasni keluarga P Simarmata boru Nainggolan. Di sektor Roma dibagasni keluarga Situa ISM Siagian boru Tambunan. Di sektor Nazaret dibagasni keluarga R Pasaribu boru Pakpahan. Di sektor Kolose dibagasni keluarga J Simangunsong boru Silitonga. Di sektor Bethlehem dibagasni keluarga W Ambarita boru Sianipar. Napa sapuluhon rapot ninatoras parguru makat kaporseaon. Di hari Minggu tanggal 10 Mei 2026 pukul 10.30 dung ibadah sore di Patupado rapot ni tim pengajar dohot natoras ni parguru nanaing makatidakon haporseaon angkatan 2025 dohot 2026. Lao pahatuson jadwal pelaksanaan dohot persiapan kegiatan ujian lisan dohot tulisan, jadwal retreat dohot nama katidakon haporsiaon. Husosoi hamima tusude natoras ni akayanakon parguru malua asareta madohoti rapoti. Na pasapul sadahon amplop diakoni sosial huria. Di hari Minggu tanggal 10 Mei nanaing roon patupaut tado papungu amplop diakonia sosial. Na pasapuluh 2 penataan tikting perhepengon pelean 1B. Mamuka sadarion hari Minggu 10 Mei 2026 nunga di pasada B saldo kashuria Minggu tanggal 3 Mei 2026 dohot saldo pelean sada B. Songon naboi taida direkapitulasi tikting perhepengon sadarion. Laus udut tusi pelean sadabe nasa lelengon dikelola huria tudana perawatan dohot pengadaan inventaris ni huriata di pasahat mai tu panitia pembangunan. Songonimat di patupa marujahan tu rapot parhalado asa hobar tu tiktingi pamake ni hepeng natar surat di tikting perhepengon ganup minggu. Na pasapuluh toluhon ralat pelean bulanan. Ralat pelean bulanan di hari Minggu 3 Mei 2026 tersurat keluarga E Manik boru Marpaung satikosna ruas naposo ima Rusli boru Marpaung sian sektor Betania. Pelean bulanan manang tahunan tersurat 800.000 satikosna 500.000 rupiah. Na pasapulo paton ralat data ulang tahun. Marhite tiktingon upasahat tamima permohonan maaf atas kesalahan data ulang tahun periode 4 10 Mei 2026 di kolom jenis kelamin na adong di tikting Minggu tanggal 3 Mei 2026 nasalpo. Na pasapuluh limahon torop ni ruas na madohoti permingguan di tanggal 3 Mei 2026 godangna siaratus onopulu sada halak. Na pasapulono pon ruasna berulang tahun. Ulang tahun kelahiran 30 sada halak, ulang tahun pernikahan onom keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 10 sada sahatu tanggal 10 Mei 2026. Hatani debata napasikopon lasni rohamuna tersurat di 2 Petrus 3 ayat 10 lalu. Alai lam gaddama dihamu asini roha dohot panadaun di Tuhata Yesus Kristus sipaluai di ibana mahasangapon nang nuaing nang rodi saleleng ni lelengna. Na pasapuluh pituhon pelean iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pelian iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 10 pitu kakak kodangna 2.625.000 rupiah. Na pasapuluh waluhon
pelian bulanan manang tahunan. Toropna pasahaton pelian bulanan manang tahunan di bagasan mingguon godangna 10 sia kakak. Godangna 3.255.000 rupiah. Pas 10 siahon keuangan huria 15.786.840 rupiah. Pembangunan manang sadabe 1.340.425 rupiah. Sentralisasi manang pusat 1.830.150 rupiah. Jumlah 26.165.420 rupiah. Molotung adong pelian naso tercatat manang salah redaksi akta peliani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padenggaton. Mauliate mau pasahat tami tu sude ruas naung pasahaton pelian bulananna dohot iuran diakoni sosial sahatu bulan April 2026 dohot hamauliateon. Tuakan aso pasahat dope taingot maamang taingot mainang makarikoton pasahat tosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Aka tikting manang informasi na hujahon hami suang songoni manang tikting parhepengon lengkap boy ma tajaha di harotas tikting manang warta jemaat digital na boy dipidai marhite barcode manang QR code naung rade di bangkut tabe. Songoni ma tikting na masa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhata mapeliani ben sangap di guarna. Amin. Tabegema ede puji-pujian na pinasahat ni punguan en harmoni.
Marede mahita, laus tapa punguma peleata, pilihan sada a dohot sada b. Dameni debata nasumurung sian salu naroha imana mengaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Diamuakan aina ulongan di bagasan guarni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Taparade marwata menangi-nangi sian hatani di bata, jamita di mingguta
minggu rogate sedarion. Di mana diene sian surat ni si Paulus tu ria Kolose, bidusada mamuka sian ayat sia, sahat rodi ayat 14. Mamuka sian ayat sia, sa rodi ayat 14. Tapai utiu mak. Di bahini dung hubegi hami dang masohot nang hami tumangyakon hamu. Jala mangido asa digohi di hamu patas ni roha. Manada lomo ni rohana marhite nasa hapistaran dot habisuhon partodion. Asa marparangin atamadi Tuhani hamu. Gabi halomuan situtu jala maparbuehon nasa ulau naringgan. Laos gadda dihamu panadaw di debata. Gabi margugus itu hamu hobar tu gugu ni hasangapon nai makorhon nasa habengeton do labas ni roha mardongan las ni roha. Mado mauliate mahamu diamai. Naung patauhon hamu majalo tohap di bagasan hati uroni. Sitianon ni akka nabadiai. Ai nunga di roro hita siang gunggoman ni haholomoni. Jala di pausat tita tu bagasan harajau ni anak haholongan ni rohana. Di bagasan ibana do adong dihita haluau ni ima hasesan ni akka dosa ido sakna horas madiamuna kamanginang. Puji Tuhan mauliate mingguta sadarion mulai tong jorupani omma minggu napalimahon. Songon nata bikinak king dititing tai dung tarayao ta pestahon pesta arihana ahihiun ni Tuhan Yesus sian namate. Jalalas omma minggu parpudi dinanaing bongotata sada pesta nabalga di hari Kamis. Ima pesta perningotan di hari hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Di hari do teh dungi Tuhan Yesus gabe mana ibana. Anakon nami eran harmoni ya pigari do teh di pada daun Tuhan dung he ibana sen namate tu akan namang itu di bana. 40 hari. Jadi nata tomu-tomu nuaing ima pesta hana naik itu hati. Namar lapatan doi anggiat nang marhite jamita tahun asalam manaik parsihotota tu debata naung mangaluas ibana bongot tu harajaun nama notongan. Alani tema nagabi ujahan ni jamitata sadariom madok dang masohot martangian. Tetaplah berdoa. Tetaplah berdoa. Padoa ni dihamunakan na inaulungan paingotok kita bahwa ngulut tahun kehidupan kita ini tidak terpisahkan dengan doa. Nguluni akan aporsiai dan tersirang siap pertanyaan. Itulah petana. Jadi kalau dikatakan tetap berdoa, bahwa kehidupan doa itu sebagai pertanda wujud dari spiritualitas kita kepada Tuhan. Wujud dari bahwa kita selalu terhubung
dengan Tuhan. Itu benda di sejuta bigi di jamita tangiangi songon nafas kehidupan, nafas di hapor siaun, nafas iman, hosa ni hapor siaun. Jadi mau lupa marhosa, martangiang lupa ma, berarti dah lupa memar marhosa teh. Itu tersongon leput todi, kalau di on berarti tiur, ya kan? Alai mula sota on, gabe bahami, gabe gulap. Songoni menguluni akan aporsea. Saya tiuro ibana, molo saya di bagasan tangyang. Alani dia munaka manginang, asalam manaik gulutta, parsihototta, di panadota di pakokopan itu ata na besai, na songon mual linasa pasu-pasu di bagasan gulutta marsada-sada. Dia akan enolongan sa arudi sadarion sada halongangan na pinatupan itu hatta itu hita na dibaritaho di buku na bediai mamukas yang najului sa arudi sadarion ditoppa di batado hita salut dangadung nadus manang nakembar perubani dong atta dangadung nadus tidak ada yang sama. Berbeda satu sama yang lain. Kita semua unik dan unik di hadapan Tuhan. Betapa agungnya Tuhan ternyata dengan nados setik jarita. Semua kita berbeda. Tapi satu hal yang mau dikatakan melalui khotbah kita pada hari ini, manang nasongo dia pihita saluna nuaing saya dihasiholi Tuhan ido asa sudihi talam manaik naik tingkat asa sudihi talam manaik di parsihohoton di panadau di Tuhani pabawa ibana do mual linasa lasni roha di bagasan ngulutta mersada-sada. Tentu dia muna kainang nungalam takas be panadot tadi Tuhan bukan pasti do akainata nabui pausorhon pacariannya mata nang pedang apala saituk laho patukon akan ariko di rumah tangga nang dia kayanakon alai disipe tatadda do lang takas do tatadda. Songo dia panarihonon di Tuhani, songo dia ibadah mangalehon bisuk di hamua kainanami laho mangamudihon paborhaton akainakon lumubi ma di bagasan tanyangi. Apalagi don waing dia muna kamanginang nanang dohonon itu hatta di minggu rogation asa satabay ma ngulutta ngulu nagabe si partangia asa satabay ma ngulutta ngulu nasai digohi tangian pabawa nang takas tatanda Tuhani didok nakiningan marparange natama di bagasan lomo ni roha ni Tuhani hita marparange di bagasan lomo ni roha ni Tuhani alani amana nang dohonon ni Tuhatan wa itu hita mariti jamitata sadarion tauji majolo marnida sian trupuhon na parjulo di bagasan parngulut tadi hasyanganon say maragam do akan masa na taadopi alai marhita jamitata ditugu jamitata sadarion do hita asa saya terus bertanya supaya terus mendekatkan diri kepada Tuhan asa unang adong na porsea nama sedi martangiang
lapatanna namartangyangi manghiuton turpuhon molo martangyang hita martangyang dada holan tu diri sendiri. Asa unang martangyang hola tu diri sendiri alai namar perdemuan tu pencapaian, ya. Ini yang pertama yang mau ditekankan oleh Paulus ketika dia berkata tadi, asa duku bege baritamuna dido ibana muse dang masoho tahu manang nyako kamu asa dileho Tuhani di kamu patas ni roha ninna naking asa digohi Tuhani pos diamu patas ni roha asa ditabai Tuhani diamu pasu-pasu di bagasan ngulumuna. Dodo nasai tahang uluho dia muna kamanginang misalnya nuaing manang adong danahi macedo siak kita dungi dirok matu kita rupani Pak Ma sudah lulus saya katanya ngada bo bekare jokuin na manang ngadong bedong aku olo na mahami marumah tanggain na atarso dia marupani reaksi ta mulu adong barita na songoni sian yang akon pasti dohita lam momos martangnya pasti dohita lam momos pasahato tutuhani asa ditupahi Tuhani yana kota di bagasan ulonna barita las di roha napi naboto honda tu ita manang bolo tabigi dong atarupani di Facebook. Terima kasih saya sudah diizinkan oleh Tuhan membuka usaha yang baru. Narong atta baru pani. Atur bahama reaksi tamang amanginang. Bahama reaksi muna ka amanginang di Facebook. Pasti kita kasih jempol bukan? Itu tahe? Itu. Datung benot tabuti. Manang buti ya teh. Melemahkan itu. Alai pasti do molo adong usahanya dong atane baru dia sedang membuka usaha yang baru mantap pasti do tado kosoni ilo kan mantap iru pasti do honota sohoni di bagasan nguluta alani dia muna kamanginang disoso jami tata sadario do songo dia pe barita na tabigi sian akan ataholongi kesuksesan manang akan maul dia dobi ibana di bagasan nguluna saya tapatuduhon manguluta saya tabayan manguluta ngulu na mendukung ngulu yang mensupport bagai donaking edeni anak kota enharmoni bagai dubigiamu ayo paling sedikit seperti itu kan yang ngelu jana sida mangguru honi alai mulo dohono do tu yana koton mantan napa sebulung ya manta inang amang ya ngelu jana sida mangguru hon kan baik kok kamu maju ni ka akan geleng-geleng do pipa hopui alai ko disangau bar guru dia teh makasih amang inang ya makasih kita harus satu hal yang mau dikatakan oleh Paulus kunci rahasia kehidupan orang Kristen yang walaupun dia sedang dipenjara, dia memberikan support kepada orang yang dikasihinya melalui doa. Tidak pernah masohot ibana didok martangiang tu Tuhani lapatanna tangyangi nasongon bentuk dukungan ya molo sangonido hita tu akan taholongi si solota tu anak kota. Paulus mau mengingatkan ikut songoni mahita sudi tu akan taholongi ikut tapatuduhon bentuk dukungan penopang maradopon akka na taholongi saya tadok ma anggiat lam ditupahi Tuhani lam ditupahi Tuhani ma korama huria naung liling mangguruhon edde sian najulu ni najulu nah terus saya berjuang lau mah kasih hole akan muli
nang ditonga-tonga ni persauran. Songona timun, ketika kita menanam timun atau anggur, apa yang kita lakukan Bapak Ibu? Ketika kita menanam timun atau anggur, kita akan membuat pajak kita nak arwah hati Indonesia ini. Pajak kita nak ya, labu ya. Kalau kita nanam labu, kita akan membuat penopang, penyangga, kayu penyangga. Jadi kalau kita sudah buat kayu penyangga, maka apa yang kita tanam itu atau anggur, dia akan berbuah, dia akan berakar dengan baik, dia akan bertumbuh dengan baik, dia akan berbuah dengan baik dan berbuah banyak. Seperti itulah dukungan itu. Kita menopang bentuk topangan gabe dinggamma perbuina. Data tengok do dia muna kamanginang ujumar porang hala Israel diulosi Musa tual Amalek. Kan? Dungi lama si Musa tu pucat ni dolok si Hurdo si Aron. Alam nga sengol-ngola di bana laho martangiang tutuhani gawe Roma si Hurdo si Aron Muhammad he. Tang di be ditukul matanganna. Didukung. Itu kol seurus mado syarat tanganna gabe monang manasida gabe jupang ma lasni roha di bagasan perdalanan nasida langsoni manak kita dos do lapatan ni molo jupangan pasu-pasu dongan ikolas do roha molo lam tabba prestasi ni dongan rezeki ni dongan ko buat hidang ikut doho doiba marlas di roa. Ala nga dong di Cimangge sona teh si pata olo do kita jolmon ala dang ruas ni ke rai nate ala marobar balok kan manur kulkas donganna manur kulkas haci uluna. Olo do sogoni kan aku iho sogoni dangan nate pinaro aku dangan dongi pasong jabu dong Anna boy wana demam gawe demam mana kan dang dope manuhur mobil ya manuhur mobil dong Anna manuhur mobil imana bersahid ayo mak bahasa itu tanda karena dia tidak bersukacita dengan sukacita temannya. Jadi malu sobar lasli roha ibadah akadongan parutungan ni dongan buru gay marsait itu gay flu ima gay flu itu alani mana perjolo di dokon tabain mak marhite tang yang ta bentuk dukungan itu yang pertama ya. Napa dua hon hawa kadongan so dia dohita laho pasauton ngulu na digohitangian asa tetap berdua. Asa terus kita martangian pasal hoto dirita tu Tuhani di Matius onom ayat onom ya di dok Tuhan Yesus molo martangia ko buat uduk namang inang molo martangiang ho masuk mau tu bilukmu martangiang mau tu amangmu nabuni kusima hisuma bilukmi lungi martangi yang mahu tu amangmu nabuni. Tetapi jika engkau berdua masuklah ke dalam kamarmu tutuplah pintu dan berdualah kepada Bapakmu yang di surga. Pigali ta martangi yang sadarion di bagas joroon ya ada sekitar 5-6 kali atau 7 kali ya martangian alai dang buhi tamar bungu terus sehari do ita saminggu marminggu kan
Sehali do sa minggu margurede. Sehali do sa minggu pertanyaan. Ala diro di dok Tuhan Yesus. Molo martangian ho. Masuk maho tu bilut mung. Hisu mapitui. Martangian maho tuamangmu. Nah di ben magicang. Pasautun ngolu nadiguhi tangian. Paulus mau mengingatkan. Ikol lam tibudo parsihohoto ni naporsea. Di bagasa tangian secara pribadi. Di bagasa tangian secara personal, ya, secara personal, mahar tangian secara perorangan. Jala iru na pinatupan si Paulus, itu pohon. Nampai ibana di penjara, alai lam tibudo parsihoton na tu di bata. Dan pola kami madele ibana ala adong tantangan na diadopi ibana mangulah Allah menerohan tuani. Tapi dang masadi ibana martangian. Idonang diamuna kamanginang nasa diulan itu hatta Tuhan Yesus. Uju dilehon ibana na 5.000 halak na mangani do 5 roti do 2 deke. Dungi lau ma ibana tu dasuhi. Dungi martangi yang masa halak na disi. Uju dike semane dinarapi ibana do akasisian nai. Ninanang Roma naku ibana. Dungi lau ma ibana tu dasuhi. Dungi martangi yang masa halak na disi. Disilangi pe. Uju sahalak na nama gatung disilangi laos disipe pigali bana martangiang secara pribadi tuluhali ibana martangiang tutuhani lapatan na ngulu na ginoan ni tangiang ikol lam takas marhite ngulu na terus terhubung secara pribadi tutuhani disude na masa natadopi disude se na masa secara pribadi ikkom mata pasahat tutuhate ngaing molo sinukum majolo hita manginang atuk surah setabi tersunggul hamu pukul 3 pukul 4 aduh nabui tahilalahod disi tahilalado na disungguli Tuhani kita manang tahilalado na neng dohoron di Tuhani asa tapajono diri ketika semua manusia tertidur termasuk keluarga ta uju tersunggul hita di pukul 3 boy do tahilalana disungguli Tuhani kita asa martangi yang hita secara pribadi bukan memikirkan yang lain tetapi pajonok ko dirita tutuhani secara pribadi mabuan keluarga mabuan persauran mabuan nataholongi di bagasan tangiang tutuhani asan waeng pe diamuna kamanginang asa unang be adong nian nabakol martangiang asa unang be adong nian na soradi martangiang setabi manang gabi hacit si ubeonna si majujunga molo dipangido hita martangiang manang molo dipangido martangiang gabi didok dong marupani dak kubuah kacamata ku baina ya hubungan di kacamata ate kamang dong hubungan di kacamata tu na martangiang on agarong dah rohana tulus do danging ya kan itu jadi nggak pakai kacamata pun bisa berdua bukan ya kan tangan hubungan nih asa unang adong namar sidalian unang manian molo hipas manang ala dong dengan sona somal nanyomona gabe so martangiang karena tegar begitu ala hipas gabe lupa martangiang unang manian ala marsahid ala terguguk gabe terus martangiang tapi suka duka
Kita diajak supaya tetap berdoa kepada Tuhan. Imana di igil ni jamita tahun dia munaka manginang, alanina parpudi, alani saya tapatuduhon ma bohame hita, saya patuduhon ngolutta na saya diguhi tangiang. So dia penamasa nata adopi, na parpudi di dok nakinian. Tetaplah bersyukur. Manatong madok mauliati. Lakukanlah keselamatan. Ulahon halumu. Tajamotom tohab. Tohab itu adalah warisan. Warisan yang telah diwariskan oleh Tuhan Allah melalui Yesus Kristus di dalam kehidupan kita. Dan itulah yang diingatkan oleh syair lagu nyakamata mahuria na keringangi dinamulak natar buang nunga dibuat tuhata hitam mulak sian habuangan hahulumun jala di parade di hita asonangan nahot ro di saliling na kebayakon seperti anak gajah yang sedang bermain di ladang alai tarrubu anak ni gajai dungirai bereng iduk naima dung di bereng dia di bagajang ibana ma belalai lalu dia angkat anaknya itu tu apuana soni mahita warisan tohab na pinat patar itu hatai ikut tasyukuri garu pare tajamuton marhite partangangotta persiotota tu tuani haluaon di dok naking ala naung di roro hita siang gonggoman ya ulumon jala di pausat kita tu bagasan harajau di debata dua persoalan na belga di bagasan ngulu hacul mau pakorhon di dosa do hamatian kuasa dosa di dalam kehidupan dan kematian atau maut sudah diambil dan dibuang oleh Tuhan melalui kebangkitannya dari kematian. Di sima hita ikom marlas niroha nunga di pausat tita sian haholomoni dang di hita be hamatean alau ninga di pasat tita Tuhan uluan na soratuda. Songonima hita manginang dinaung niroro ni hita sian lubang ni hamatiani naeng ma terus ikon tasyukuri di bagasan ngulutta asa nuaeng pe lam tapatuduhon ma marhite pardalanan ni ngulutta dinaung ni sesan ni Tuhani dosata marhite jamita taon di juho matuhita asa say olo mahita masih sesan dosa asa say olo mahita masih sisa dosa. Asa say olo mahita masih topota dosa. Ido di dok tuata Tuhan Yesus. Se sama dosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Inilah pesan firman ini. Tadana tutudo ngulutta digohi tangiang. Iko saya donota si sama dosa nami. Hok do 60 menit sa jom. Hok do 7 hari sa minggu. Hok do 12 bulan setahun. Sian na jolo sa aro di sadarion. Ailai dinapta dalani hari minggu do bulan ni dang say hot parsaurata. Akahauliot ni parsaurata. Do jolma na umalia kita. Di mana di dok nakin dia deta nomor 200 nomi. Jut do marsak iba. Jut do jut roha. Dibain akka na umalia. Tapi itu adalah pertanda ketidaksempurnaan kita. Sebagai suami istri, jodoh kita kecewa. Jodoh kita marsak. Jodoh rohata. Alai jamina sadarion mangikil.
Alanong di sesa dosata masih sesa dosa mahita. Tapatuduh ma na masih sesa dosa hita di bagasan nguluta. Taulahum ma haluota songo dia pe parsaurata taulahum ma songo naung pinasahan itu hatai. Di zamanon tanganong bisa betulan na subuh be dapat tita alani gugelon. Asal madok keping. Ulana haruna sarong disi. Tangarong disi hasesan di dosa. Tangarong disi haluaon. Nengok perlu asal adok kepeng bui tapesan. Alai tengok ma hola di tuhat taido adong hasesan di dosa. Mau lihat ma di pasu-pasu tuhata ma huriata di simangison nang tuakatiki namangiyut. Martang yang mahita. Mulai dia Tuhan dihatam nama makulingi hami sadarion. Pasu-pasu mei asa lam girgir kami masih sadosa. Pabuan naung digohi tangiang do ngulunami. Di bagasan ari-ari nami. Nang di bagasan tikyon ubawa kami di tangiang nami. Ruas ni huriam na marukil. Di siala naung jumulo keluarga na diaulongi. Ima keluarga inang Nurmaya Bursiaturi, songoninang keluarga amang tikos mahulai. Tuhan huboto kami do ditikinabi saya rodo hai manopoto si maninggalhon hasyanganon. Alai marukil do sude aka keluarga na tininggalhon. Alani hasik ni parsirangon. Ipe Tuhan pergugui ma sudena aka keluarga na tininggalhon ni ina do amanami naung tertera di warta nami sedarion. Asa tubuh nang aka semangat las niroa do betu akatikin nanengro. Langsung ni male Tuhan ubatangnya ko kami nang panitia aka sudena kegiatan di bagasa mingguon di huriampe sai homa Tuhan na manguluhon sudena aka ulon nami nang di bagasan di tonga-tonga di huria nang di tonga-tonga ni keluarga nami magluk marsada-sada. Lumobi ale Tuhan yang nakon nami akan nama katidak dan yang makatidak ko na pursiaon na marsiajar di bagasan na sa taonon di sudena aka parapoton na pinatupan ni uriam na niulon di padita nami say patulus matuhani makorolas ni roha jala pasu-pasu masudia kay nakon nami asalam matoras nang majalo pangajarion di bagasan na sa taonon. So ngoni male Tuhan nami nang aka ruas ni uriam na marulang tahun hari hatutubu. Ale Tuhan siakodo umur nagajang jala di basa-basa kodo itu akama nami na nami nang yanakon nami. Saya lam tabay ma Tuhan hahi pason do las ni rohani nasida di umur nagajang songoni nang ruas ni uriam na marulang tahun pardongas saripeon. Nunga di pasadahon nasida sude Tuhan ruas ni uriami jala di ngok nasida hari pardongas saripeon nasida bi. Saya pasu-pasu ma par rumah tangga nasida, makor rumah tangga nama buan pasu-pasu nang di tonga-tonga ni na humadiang nang di uriam. Pinuji maho ola nyondro di saling na sesama dosa nami mariti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Meredemeta laus tabasa ma piliata.
Tapa dumarwata martang yang mahita tapasama pilihat tahun tu di bata. Ale di bata amanami na di Banua Gijang ho do haroroan di saluhut sileo leonadengga do na saulibasa na mauliutus. Upasatai masyan na nilehom itu kami pilihan nami tuho. Sai jalume gabi uap na usus di jolom. Pasu-pasu me jalaramoti asa ho parasya kami pilihanon. Pati bulo narajom di tonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhai marohanami mariti hite tordim. Asalam utadahami godang ni silolom itu kami. Asalam girgir kami madok mauliati tuho. Mariti hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di Banua Gijang, saya pinarbadia magoarmu, saya Roma harajomu, saya saut malamoni roham di Banua Tongos dari Banua Gijang. Leo matu kami sedaro nangulu siapa hari. Sesama dosa nami semua panasa nami di dosa ni dengan nomor dosa tu kami. Unak kami tu giutu pangunjunan, palua mahami siapa ngago. Mulak mahamu di bagasa dame, calo hamu ma pasu-pasu siatuata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaor hon ma damena tutod di munabi. Amen.